Cwbl wythnosa nôl aeth Nick a'i ffrind Griff lawr i Super Tomato yng Nghaerdydd i chwarae Gemau. Angofiwch y PS4 a'r Xbox One. Heno, da ni'n mynd yn ôl mewn amser ac yn edrych ar rhai o'r Gemau pêl-droed mwyaf poblogaidd o'r gorffennol. Barod? Awe! Un gêm gyntaf ni, Nintendo World Cup. I'w chwarae ar yr 8-bit powerhouse o'r flwyddyn 1987 yn NES. Be ni'n mynd i chwarae ar? Concrete. Ni'n chwarae ar ffrew. Waw. Ydy hwnna be mae West Germany'n actually edrych fel? Fe'r bil? Hwna fe? Sgan syniad beth yn ymlaen. Wedi ryddau yn 1990, mae'r gêm yn dilyn rheola traddodiadol pêl-droed. Os newch chi anwybyddu'r ffaith na dim ond 6 o'r ewr sydd ar y cae. O ia, allwch chi ffolio gymaint o ddech isio chos di'r cyfrifiadur ddim yn poeni. Ac i'r un o'ch chi sy'n cofio rad gan y NES dueddiad o wneud hyn. Press a start. Fi wedi press a start. Like, fi'n meddwl, Dydi. falle mae fe di actually T'mel? freeze. Mae'r consol yn 26 mlwydd oed, ogia, come on. Y dechreuad da. Nesa ni'n symud ymlaen at consol sy'n agos at fy ngalon ni, y Mega Drive, a'r gêm FIFA International Soccer. Da ni wedi cyrraedd 1993, a hon oedd y gêm cyntaf i ddefnyddio isometric view. Felly dim mwy o'r bird's eye view uffernol na. Sut ti'n licio dy gau di? Wedi ei drensio. Tywydd ddim genod, come on. Mochyn. Roedd hi'n neis gweld Cymru ar y squad list am change. A efo Gareth Bale ar glawr y gêm ddiweddara, FIFA 2014. Gobeithio na fel na fydd hi'n aros de. Mae'r gêm yma'n gwneud lot ar unwaith. Mae'n bosib gwneud pro passes, gweld instant replays, a addasu siap y tîm a newid strategaeth. A mae'r dathliadau yn ddoniol iawn. Oedd yn hwyl i chwarae, so be? Ie. 4? 4 mas o 5. 4 allan o 5. Felly nesa, mae dyn ni actually Griff. Ti'n mynd cael gwair mi? Ie, ti'n siŵr? Ie, mae'n ffain gwair. Oce. Wel, mae pethau'n dechrau mynd i ddiddorol. Da ni am weld 2 gêm wan ar yr N64. Cael ei ryddhau gan Konami a EA. Konami sydd erbyn hyn yn rhyddhau Pro Evo. A'r gêm ydy ISS 98. Ia, International Superstar Soccer ar yr N64. Un o'r consoles mwyaf poblogaidd erioed. A enillodd wobr gylchgrawn time nôl yn 1996. Ti'n cofio'r Z-button? Z-button. Bam! Ie. Oedd yna'n mynd ar GoldenEye. Drach ar graphics yna, boi. Erbyn 1998, mae'r cystadleuaeth rhwng Konami a EA sy'n gwneud FIFA yn dechrau poethi, ac mae'r gema'n adlewyrchu hyn. Yn hon, mae yna fwy o dima, fwy o geir chwarae, a'r opsiwn i greu chwaraewyr eich hun. Ond dim hawliau i enwau'r chwaraewyr. Helo, David Beckham. Oh my god, fi di trwodd. Yes! Na fe! So cynnig EA yn flwyddyn 98. Tro fi wan yn awr. So cynnig EA yn 98 oedd... Dyma FIFA 98. Mae hwn lot neisiach na ISS. Mae fe lot neisach i ddechrau. Mae mor glân. Dyn nhw'n really cluttered. O fel chdi'n dweud, mae ISS yn fwy o kind of arcade game, yndi? Mae fe. Y bumed gêm yn y gyfres FIFA. Fe lot o'ch chi'n cofio hon am ei chan iconic. Woohoo! Song 2 gan Blur. A hon yw'r unig gêm yn hanes FIFA i gynnwys bob tîm rhyngwladol. Ia, 172 o'n nhw. So ni wedi gorffen da FIFA 98 nawr. A o'n i'n meddwl bod e'n eitha gwell. Oedd y lot gwell. Oedd y gêm cyntaf yn afiach. Ti'n meddwl? Afiach. Yn di gymharu hon efo hwnna. Hwnna outright winner. Ddim cael rematch right? Ie, chwarae eto. Chi'n mynd lawr tro yma. Na ni ta, Nintendo World Cup ar y NES, FIFA International Soccer ar y Mega Drive, a ISS 98 a FIFA 98 ar yr N64. Y byd yn ei le unwaith eto. Oedd y bel yn y ffrwyd.